Peter Olsen naalakkersuisutut atuuffimmini tunuarniuteqarpoq. Tusagassiortunimmi kalaallisut oqaasilinnik amigaateqarnerup ajornartorsiutaanera siorna saqqummiunneqarmalli suleqatigiissitamik pilersitsiniarluni neriorsuuteqariarluni pilersitsisimannginnini isornartorsiorneqaatigaa. Akisussaaffimmi taamaanngitsunik peqaraanni atorfilittarpassuaqaraanni pisussaaffeqarpoq aamma inuiaqatigiinnut tusagassiuutinut ammasumik ingerlatsissalluni. Taannalu kivissimanngilaat, taamaammallu aamma imannak kinguneqarpoq. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnerat ullumi naggiserneqarpoq. Pisulli kingulliit naalakkersuisunik tatiginnikkunnaarnernik ilaatigut takutitsiffiusut ullumikkut pingasunngornermi Qanoruumi sammingaatsiassavagut, isiginnaarluarisi. Ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisoq Peter Olsen tunuarpoq. Kalaallisut oqaasilinnik tusagassiortussaaleqinerup Inatsisartuni oqaluuserineqarnerani Peter Olsen partiinit arlalinnit isornartorsiorneqareerluni tunuarniarluni aalajangertoq Naalakkersuisut siulittaasuata nalunaarutigaa. Ataatsimiinneq nammaqqippoq. Tusagassiortut kalaallit siunissaata Inatsisartuni apeqqarissaarluni oqallisigineqarnerani Peter Olsenip ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisuunera oqaluttuaannanngorpoq. Tamannali pillugu aatsaat oqallittoqanngilaq. Tusagassiortunimmi kalaallinik amigaateqarneq pillugu Inatsisartuni oqallittoqartareerpoq. KNR-imi nutaarsiassaqartitsivimmi sulisunik amigaateqarneq peqqutigalugu nutaarsiassiinerit ikilisinneqartariaqarsimapput. Naalakkersuisorlu Peter Olsen tamanna pillugu suleqatigiissitaliamik pilersitsiniarluni taamanili neriorsuivoq. Taakkulu KNR-imi tusagassiortunik kalaallinik amerlanerusunik qanoq ililluni kajunngilersitsinissamik eqqarsaqatigiittussaaniaraluarput. Suleqatigiissitaq taanna Inatsisartut ippassaq ataatsimiinnissaat sioqqullugu suli pilersinneqarsimanngitsoq matumani eqqartorneqarpoq. Peter Olsen tunuarneranut atatillugu KNR-iminngaanniit apersorumagaluarparput, inuttaali Facebookimi quppernermini allataminut innersuussivoq. Misigigama amerlanerussutaarullunga aalajangerpunga nammineq tunuarniuteqassallunga. Inuuvunga aalajaatsoq tusarnaarsinnaassuseqartoq sulerusussuseqartorlu. Naalakkersuisuuffiga uummateqarfigalugu suliffigalugu naalakkersuisutut Inatsisartunit apeqquserneqarnera tusarnaarpara aammalu sapinngisannguara tamaat suliassara kivittarsimallugu ilisimallugu. Naalakkersuisut siulittaasuannut nalunaarutigaara ullumikkumiit naalakkersuisutut tunuassallunga Inatsisartutullu sulileqqilissaanga. Peter Olsen naalakkersuisutut pisortatigoortumik suli tunuanngilaq. Inatsisartunummi tunuarniarluni nalunaarutaa akueriniarnerlugu akuerinngannginnerluguluunniit aalajangiiffigissaqaassavaat. Naalakkersuisoqarfilli inuttassarsiorlugu suliaqarnini ullumi oqaatigaa. Tassa massakkut naalakkersuisoqarfiit aamma agguataarnerinnut tunngasunik aaqqissuussinerit ingerlanneqarput, uanninngaanniit akisussaaffik taanna uanga soorunami naalakkersuisut siulittaasuatut suliassarigakku. Taavalu taakku tassanngaanniit ersarinnerusumik oqaasissaqaleruma avammut soorunami saqqummiukkumaarpakka. Nutaamik naalakkersuisortaassava? Tassa naalakkersuisoqarfik imaluunniit naalakkersuisumik ilaasortaq ataaseq massakkut tunuarpoq. Tassanngaanniit taava suleriaqqinnermi aamma soorunami naalakkersuisoqarfimmi tassunga aamma inuttaliinissaq tamakkiisumillu aaqqiinissaq aamma soorunami suliassaraara uanga. Peter Olsenimik tatiginnikkunnaarluni taasititsinissaq illuatungiliuttunit, tassa Demokraatinit, ippassaq siunnersuutigineqarpoq. Tamatumunuuna kingorna Peter Olsenip tunuarnissani nammineerluni aalajangiukkaa. Kalaallinik tusagassiortussaaleqinerup politikkikkut iluarsiiffigineqartariaqarnerata pimoorunneqarnerusariaqarnera Nivi Olsenip kissaatigaa. Tatiginngilaq. Taava tassa qaqippoq. Tusagassiortunik kalaallinik amigaateqarnerup siornali saqqummiunneqartup naalakkersuisumit pimoorunneqarsimannginnera Demokraatit sakkortuumik isornartorsiorpaat. Akisussaaffimmi taamaanngitsigisumik peqaraanni atorfilittarpassuaqaraanni pisussaaffeqarpoq aamma inuiaqatigiinnut tusagassiuutinut ammasumik ingerlatsissalluni. Taannalu kivissimanngilaat, taamaammallu aamma imanna kinguneqarpoq. Nunatsinnimi kalaallisut oqaasilinnik annermik KNR-imi tusagassiortussaaleqisoqarnera oqallisissiamik siunnersuuteqartup Nivi Olsenip iliuuseqarfigisariaqarsoraa. Una oqallisissiannguaq imaattoq pingaaruteqartorujorujuuvoq nunatsinni. Nunatsinni tusagassiortut kalaallisut oqaluttut amigaatigineqarput, taannalu ajornartorsiut sivisuumik piffissami ingerlasimavoq. KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviani kalaallisut oqaasilinnik tusagassiortussaaleqineq pillugu maanna naalakkersuisutut tunuartup Peter Olsenip tamanna pillugu suleqatigiissitaliamik pilersitsiniarluni qaammatit qulingilualli matuma siorna neriorsuusimanini timitalersimanngilaa. Naalakkersuisunngortussamullu pingaarutilittut isigineqartariaqarnera Nivi Olsenip oqaatigaa. Naalakkersuisut ingittussaq massakkut uunga takusimassavaa susoqarmat uppinnersoq siulini. Taamaammat pingaartorujummik una suliassaq tigusussaassavaa imaat issiavik taanna paariinnassaguniuk. KNR-imi tusagassiortunik kalaallisut oqaasilinnik amigaateqarnerup iliuuseqarfiginissaa pisariaqarmat Naalakkersuisut siulittaasuata maanna akuliuttariaqalerneranik Demokraatit kissaateqarput. Massakkut Naalakkersuisumi akeqarpoq. Una ajornartorsiut imaanngilaq tingitillugu suliaq piaartumik kivinneqartariaqarpoq. Uanilu immaqa qiviartoqarsinnaavoq Naalakkersuisut siulittaasuat immaqa ilannguttariaqassasoq. Kalaallinimmi tusagassiortussaaleqineq politikkikkut iliuuseqarfigisariaqarsoraa. Una suliaq kivinneqartariaqarpoq. Ilumoorsinnaanngilaq inuiaqatigiit tusagassiisarnikkut appartikkaluttuinnarneqassasut minutsit tunniunneqartartut. Aningaasarsiat imminut akilersinnaanngimmat tusagassiortuuneq. Eqqaamassavarput Peter Olsenip tunuarneratigut ajornartorsiut iluarsineqanngimmat. Taama oqarpoq tusagassiuinermi sulisut peqatigiiffianni siulittaasoq Uliina Inuusuttoq Olsen. Ajornartorsiutillu iluarsiivigineqarnissaanut naalakkersuisunngorumaartussaq pimoorussisumik iliuuseqassasoq taassuma neriuutigaa. Peter Olsenip naalakkersuisutut tunuarniuteqarnera tusagassiuinermi sulisut peqatigiiffianni siulittaasup tupiginngilaa. Naalakkersuisunut ilaasortaq Peter Olsenip tunuarniuteqarnera takussutissiiginnarpoq kalaallisut oqaluttunik tusagassiortussaaleqinerup ajornartorsiummut iliuuseqarpallaarsimannginneranut. Peter Olsenip tusagassiortut atugassarititaat pitsanngorsarniarlugit suleqatigiissitaliornissani neriorsuutiginikuugaluarpaa. Suleqatigiissitarlu suli pilersinneqanngimmat tusagassiuinermi sulisut peqatigiiffiat killiffisiuilluni Peter Olsenimut marsip naanerani ammasumik allagaqarpoq. Eqqaamassavarput Peter Olsenip tunuarneratigut ajornartorsiut iluarsineqanngimmat. Suli ajornartorsiutit taakkua aaqqinniarlugit sulineq aallartinneqanngilaq. Taannalu aamma nutaamik takkuttoqarpat eqqaamaneqassooq, suliassaq suli kivinneqartariaqarpoq. Atagulu akissarsianut tunngasunik assersuuteqariarta. KNR-imi tusagassiortoq qaammammut 18.852,69 koruuninik akissarsiaqartoq. Tusagassiuinermi sulisut peqatigiiffiata assersuutitut tunniussaani takuneqarsinnaavoq. Pisortallu ataani attaveqaqatigiinnermi suliaqartoq qaammammut 22.825,9 koruuninik akissarsiaqartoq sanilliullugu assersuutigineqarpoq. Pisortat ataani suligaluarluni aningaasarsiat 4.000 koruuningajannik nikingasut takuneqarsinnaavoq. Tamannalu aaqqinneqartariaqartoq Uliina Inuusuttoq Olsen isumaqarpoq. Pisortanut isumaqatigiissut atuuttut naapertorlugu, KNR-imi nutaarsiassaqartitsivimmi tusagassiortut akissarsiaat taanna isumaqatigiissut aallaavigalugu sanillersuussinikuuvugut, assersuutigalugu Namminersorlutik Oqartussani paasissutissiisartutut suliguit, tassani akissarsiat pitsaanerusut pissarsiarisinnaagatit. Akissarsiallu nikingassuteqarnerat kalaallisut oqaasilinnik tusagassiortunik atorfinitsitsiniarnermut ajornartorsiutaavoq. Taamaasilluni KNR-imi nutaarsiassaqartitsivimmi atorfilinnut, taassuma isumaqatigiissutip iluani unammillersinnaanngitsut pitsaasumik atugaqartitsinissaminnut takutipparput, taannalu ajornartorsiutaavoq. Tassa tamakkuupput ullumikkut tusarliussinnaasugut. Kalaallisullu oqaasilinnik tusagassiortussaaleqineq sinnerullutik sulisunut aamma sunniuteqarnerluttoq siulittaasup oqaluttuaraa. Taakkualu kingunerisaanik tusagassiuinermi sulisut maannakkut killiffiat ilungersunartuusoq uippakajaaqajaanermik kinguneqartuusut. Taamaammat piffissaq una ukiup ataasiinnaq ingerlanerani pinngilaq. Sivisuumik sipaarniarneq, taanna massakkut taassuma kingunera massakkut atorparput. Taamaammat Uliina inuusuttoq Olsen ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut, ilageeqarnermullu naalakkersuisunngortussamut piumasaqarpoq. Allannguiniarneq iluarsiiniarnerallu sivisoorujummik ingerlanneqartarput. Neriuppunga tulliuttup arlaatigut iliuuseqarumaartoq eqqortumik alloriartoqarnissaanut iluaqutaasumik. KNR-ip siunissaanik misissuisussamik aaqqiissutissanillu siunnersuuteqartussamik pilersitsinissani Peter Olsenip siorna neriorsuutiginikuuaa. Taannalu suleqatigiissitaq pillugu suliaq sumut killinnersoq Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede ullumi aperineqarami ima akivoq. Tassa suliami taassuminnga naammassinninnissaq aammalu tusagassiuteqarnerup tamakkiisumik isigalugu naalakkersuinikkut iliuuseqartoqarnissaa taanna naatsorsuutigineqassaaq suliarineqassasoq. Aamma KNR-imuunnaanngitsoq kisianni nunatsinni tusagassiuteqarnerit siunissamut nukittuumik inissisimanissaanut qulakkeerinninnissamut piffissami aggersumi sulisoqarnissaa naatsorsuutigineqassaaq. Naalakkersuisoq alla, tassa aatsitassanut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede tatigiunnaarlugu Inatsisartuni illuatungiliuttut Demokraatit Atassut Nalerarlu taasititseriaraluarput. Illuatungiliuttut aatsitassanut naalakkersuisup aatsitassanut inatsimmut nutaamut siunnersuummik isumaginninnera pissutigalugu tatiginnikkunnaarnermik taasititseriaraluarput. Amerlanerussuteqartulli tassa Siumut Inuit Ataqatigiillu tatiginninnerminnik siunnersuuteqarput. Taamaalilluni tatiginnikkunnaarnermik taasinissaraluaq pinngitsoortillugu. Naalagaaffeqatigiit siuttui Savalimmiuni siorna ukiumoortumik ataatsimiittut tamatumuuna Nuummi sapaatip akunnerata tulliani naapissapput. Naalakkersuisummi siulittaasuat Múte Bourup Egede, ministeriunermit Mette Frederiksenimit Savalimmiormiullu lagmandianit Aksel V. Johannessenimit tikeraarneqassaaq. Taamaattumik siuttut taakkua pingasut marlunngorpat pingasunngorpallu Nuummi takussaassapput ataatsimiissallutillu. Kunngeqarfiup iluani apeqqutinik assigiinngitsunik naalakkersuisut siulittaasoqatinnik marlunnik eqqartueqateqarnissamut qilanaarpunga. Issittoq pineqartillugu naligiimmik suleqatigiittoqarnissaa Kalaallit Nunaatalu piffissaagallartillugu akuutinneqartarnissaa pingaaruteqarpoq. Múte Bourup Egede tusagassiorfinnut nalunaarumini taama allappoq. Nunarput Parisimi isumaqatigiissummut ilanngutissanersoq pillugu Inatsisartuni aalajangernissaq kinguartinneqaqqippoq. Aalajangiinnissarmi ukiaanerani ataatsimiinnissamut kinguartinneqarpoq. Nunatta isumaqatigiissummut tassunga ilanngussinnaanerata aalajangiiffiginissaa aatsaat siullerpaami kinguartinneqalinngilaq. Siunnersuullu maajip 19-ianni siullermeerluni oqaluuserineqarmat Inatsisartuni aamma isumaqatigiittoqanngilaq. Pingaartumik Siumup nunarput nunarsuarmi mingutsitsinnginnerulernissamut ilanngutissanersoq aalajangiiffigiuminaatsippaa, sulimi isumminngilaq. Inuiaqatigiinnut nunatsinnullu kingunissaanik qulaajaalluarsimanissamik piumasaqarpugut. Qanoq sunniuteqassava nunatsinni attaveqaqatigiinnikkut innuttaasunut aningaasatigut illoqarfinni nunaqarfinnullu, Erik Jensen taama oqarpoq. Naartunaveersaammik spiralilersuisoqarsimaneranut suliap qulaajaaffigineqartussanngornera pisimasumik oqaluttuaqqaartuusup uumap arnap Naja Lyberthip qujamasuutigaa. Tassungalu killiinnarnianngillat, arnammi spiralilersorneqarsimasut ikinnerpaamik 140 taarsiiffigineqarnissartik kissaatigaat. Naja Lyberth massakkut 60-inik ukioqarpoq. Taanna 1976-imi 14-iinernik ukioqarluni Maniitsumi spiralilerneqarpoq. Suliallu qulaajaaffigineqartussanngornera oqiliallaatigaa. Qujaruppara kiisami iliuuseqartoqalersoq. Jeg hedder Naja Lyberth. Nunatsinni niviarsiaqqat arnallu 1966-imiit 1975-imut spiralilersorneqarsimanerat pillugu DR siorna saqqummiussareersorlu Naja Lyberth siullerpaajulluni saqqummerpoq. Tamatuma kingorna arnarpassuit aamma allat Najatulli misigisaqarsimasut saqqummeqarput. Taakkua ilaasa naartusinnaajunnaarsimanerat Naja Lyberthip maluginiarpaa. Arnarpassuarnut niviarsiararpassuarnut kinguneqarpoq annertuumik, illiamikkut, mannissaqarfimmikkut, ima kinguneqartumik naartusinnaajunnaarneq taanna uaninngaanniit annernarnerpaajuvoq. Pisimasup anniarineqartup qulaajaaffigineqarnissaanut suliaq nunatsinni naalakkersuisut utaqqikatalluinnareeraat suliamik arlaannaanulluunniit attuumassuteqanngitsumik misissuineq Danmarkip Kalaallit Nunaatalu kiisami aallartikkaat ippassaq ilanngutassiaraarput. Men sidst jeg Spiralilersortissimasullu tassunga uniinnarnianngillat. Ukiorpassuit utaqqisinnaanngilarput taanna qulaajaasoqarnissaanut aamma eqqartuussivikkut engallakkusupparput. Om det, staten har gjort. Spiralilersortissimasut Danmarkip naalagaaffiata taarsissuteqarnissaanik piumasaqarnissaanut eqqartuussissuserisut Emma Bramming Advokater suleqatigisussaavaat. Tassanilu eqqartuussissuserisooq Mads Bramming taanna meeqqat nunatsinnit 1951-imi Danmarkimukartinneqartut misileraataasimasullu eqqartuussissoqunikuuaat, maannalu aamma inatsisitigut ataataqanngitsut Danmarkimut taarseeqqusinerminni sullississoqalugu. Utoqqaliarsaaratta aamma utaqqeqqinnianngilagut, massakkut iliuuseqartariaqartutut isummerpugut. Eqqartuussissuterisullu Mads Brammingip suliami pitsaasumik inissisimanertik qularutiginngilaa. Arnammi ilaasa oqaloqatigisimasatta meerartaanngisaannarnerannik kinguneqarpoq. Taakku spiralilerneqarneq pissutigalugu naartusinnaajunnaarsimapput. Det ved jeg ikke, men Naalagaaffiup akisussaanera Naja Lyberthip aamma qularutiginnginnerarpaa. Naalagaaffik akisussaavoq taanna eqqunngitsoq, soorlu taarsiivigitinneqarnissarput imaluunniit utoqqatserfigineqarnissarput tullinnguuttutut misigaara. Arnat ikinnerpaamik 140 spiralilerneqarsimasut danskit naalagaaffiannit taarsiiffigineqarnissartik kissaatigigaat eqqartuussissuserisoq Mads Bramming KNR-imut uppernarsaavoq. Tassalu tamakkuupput ullumi nutaarsiassaatigut. Kitaata ilarujussuani soorlu Nuummi ullup ilarujussua maannamullu anorersuarpoq. Silalu sumiiffinni assigiinngitsuni aqagu taamaaginnassanersoq silassamik ilimasaarummi tassuugu takusaqarfigisinnaavarsi. Unnussiorluarisi.